Mae Paige ydw i. Dwi'n byw yn yr Unol Daleithiau a dwi'n dysgu Cymraeg. Fi yw'r unig siaradwr Cymraeg yn Delaware. Dwi wedi cael hwyl yn ffeindio pobl gyda chysylltu ar i Gymru jyst gan wisgo crys T fel hwn. Mae nhw'n dod lan i fi ar y stryd ac yn gofyn, "Excuse me, is that Welsh on your t-shirt?" A wedyn, gewn ni sgwrs. Dyma Wilmington, lle dwi'n byw ar y stryd fawr ac mae gynnon ni, siop lyfrau hyfryd, adeiladau hanesyddol, llefydd i gerdded. Dwi'n mwynhau byw yma. Sut dysgais i Cymraeg? Wel, ar ôl trio a methu fel plentyn, ail-ddechreuais i yn 2016 ac roedd llawer o adnoddau ar gael erbyn hyn. Ond i fi, roedd y peth bwysicaf dwi'n meddwl yn gwrando ar Radio Cymru. Dwi wrth fy modd gyda cherddoriaeth Cymraeg. Dyna beth dwi wedi darganfod. Des i nôl i Gymru i heibio ar y llwybyr arfordir, ond yn anffodus ar fy ail ddiwrnod yng Nghymru, cwympais i ar y llwybyr a thorrais i fy ffyr yn wael, ac ar ôl hynny arhosais i gyda ffrind yng Nghaerfyrddin. Gyda dim byd i wneud bob dydd heb gysgu a gwella, gwylio esperec ac yn ymarfer fy Gymraeg. Roedd hi'n, anhygoel, ac do'n ni ddim yn disgwyl i gael y cyfle i fyw fy mywyd yn y Gymraeg. Roedd hynny yn ansferedigaethus. Yw'r yw'r era ar yr yrru. Roedd un peth lle gnesu ymdrech arbennig ac roedd hynny yn dysgu sut i rolio fy yrs. Ro'n i'n eistedd yn y safle bws ac yn dweud i fy hunan, "Yw'r yw'r era ar yr yrru." Ac ar ôl wythnos neu ddwy, gallwn ni rolio fy yrs yn eitha berffaith. Mae gen i lot o ffrindiau sy'n siarad Cymraeg nawr. Dyn ni'n cwrdd lan i siarad am ddiwylliant Cymru, am llyfrau Cymraeg ac wrth gwrs am ein bywyd ni. Gallai feddwl yn y Gymraeg nawr. Do'n i byth yn disgwyl hynny. Mae'n syndod mawr i fi. Mae fy men a fy nghalon yn teimlo'n ysgafnach gyda Chymraeg yn fy mywyd i.